Ty, jak się masz? Ja jestem. Mam się dobrze. Mam się dobrze. Kim jesteś? Złodziej. Jaki jest problem? Nie pozwalasz mi spać. Kto to jest? Złodziej. Złodziej. Matka. To ja. Rachunek. Billu, moja droga, dokąd poszłaś? A ty, to mój książę, mój syn, nazywasz go złodziejem. Ale zapytaj swojego księcia, gdzie był przez tyle dni. I dlaczego wspinał się po ścianach w nocy. Słuchajcie, mamo i tato, za mną byli złodzieje. Wspiąłem się na mur i wróciłem z wielkim trudem. Dlaczego? Czy miałeś jakieś klejnoty, które chcieli ukraść złodzieje? Głupi, dlaczego nie powiesz, że ci ludzie cię ścigali? Komu jesteś winien pieniądze? Majit, mój syn właśnie przyszedł, a ty zacząłeś go strofować. Dlatego. Kiedy mówisz takie rzeczy, wszyscy musimy zobaczyć taki dzień. Uczyniłeś go niekompetentnym i głupim. On nie wykonuje żadnej pracy. On po prostu włóczy się bez celu. Zrozumiany? Patrz, mamo. Tata tak do mnie niegrzecznie mówi. On nie wie, jak ciężko pracuje. Zobaczysz, pewnego dnia, kiedy pojadę do Dubaju, wyślę tyle pieniędzy, że tata będzie oszołomiony. Mój drogi synu. Mój drogi synu, czy jesteś głodny, nic nie jadłeś? Chodź, dam ci jedzenie. Chodź, mój dobry chłopcze. Chodź, moja córka to tu położyła. Siostra, spójrz, moja córka tak dużo pracuje, tak dużo pracuje. Ona też musi iść na studia, ale sama zajmuje się wszystkimi pracami domowymi. To się nazywa szkolenie. Masz absolutną rację, wstydź się, siostro. Niech Bóg ją błogosławi. Twoja córka jest bardzo dobra. Siostra, pracowałam nad nią dzień i noc. W przeciwnym razie dzisiejsze dziewczyny upokarzają swoich rodziców. Teraz pomyśl na przykład o swojej córce Menie. Wstyd mi. Co ty mówisz? Majit, mówię prawdę. Powiedz mi, siostro, mam nadzieję, że nic ci nie jest. Nie. Zobacz, mój Billu jest tutaj. Chodź tu, mój drogi synu. Chodź, mój książę. Ostrożnie. Siostra, twoja córka, żadna praca nie jest przez nią wykonywana prawidłowo. Twoją siłą jest to, że wychowujesz czyjąś córkę. W przeciwnym razie trudno będzie wychować własne dzieci. Ona nie jest czyjąś córką. Ona jest moją córką. Bracie, zdenerwowało cię to, co powiedziałem. Mówiłem to od niechcenia. Jestem Bill. Jak się masz? Wszystko w porządku? Niesamowite? Jak wyglądam? Mój syn jest piękny jak księżyc, niech Bóg go chroni. Hej, Billu, co robisz? Wujku, tak naprawdę przygotowuję się do wyjazdu do Dubaju. Jak tylko moja wiza zostanie zatwierdzona, polecę. Billu Son, czy dostałeś pracę w Dubaju? Ciociu, co ty mówisz? Billu nie potrzebuje pracy. Jak tylko pojadę do Dubaju, uzbieram pieniądze. Siostra, nie potrafię ci wytłumaczyć, jak bardzo zdolny jest mój syn. Bracie, zjedzmy śniadanie, robi się zimno. Jedzmy. Daj herbatę każdemu.
Gdzie jestem? To jest. Ale jak się tu znalazłem? Dlaczego nic nie pamiętam? Mena, Ty, weź herbatę. dlaczego mnie tu przyprowadziłeś? Mena. Właściwie, Jak się odważyłeś? Przyprowadziłeś mnie tu bez mojej zgody. Dlaczego? Mena. Czy wszystko w porządku? Kazałeś mi coś wypić? Teraz rozumiem. Jesteś też jak inni mężczyźni. Kiedy z tobą nie rozmawiałem, pozbawiłeś mnie przytomności i przyprowadził mnie tutaj. Mena, źle to zrozumiałaś. Nie chcę nic słyszeć. Odwieź mnie natychmiast do hostelu. Samena musi się o mnie bardzo martwić. Zostaw mnie albo będę hałasować. Nie opuszczę cię, dopóki mnie nie wysłuchasz. Ta sama osoba, której tak bardzo ufasz. Widziałem to sam. Dolała ci czegoś do drinka i wysłała cię z chłopakiem. To ja przyszedłem w ostatniej chwili albo... Kłamstwo, wszystko jest kłamstwem. Wszystko jest kłamstwem. Nie wierzę w nic, co mi mówisz. Ale. Ta dziewczyna. Tutaj? Kiedy ona przyszła? Chcesz coś powiedzieć? Tak. Policja właśnie przyjechała. Policja? Czy wczoraj pokłóciłeś się z mężczyzną? Dla dziewczynki. Ta dziewczyna to nikt inny jak... Ta dziewczyna. Ali, nigdy nie uważałem cię za takiego. Osoba nieodpowiedzialna. Czy zdajesz sobie sprawę, jak trudno było kontrolować policję? Ty w ogóle nie przejmujesz się swoją reputacją. Ale nie. Nie zrozumiesz tego. Ponieważ masz zawiązane oczy. Ale tak czy inaczej. To moja osobista rada. Że powinieneś być ostrożny. Zachowaj ostrożność. Kwiat lotosu wygląda pięknie. Ale żeby to zdobyć, musisz wejść w bagno. Co oznacza takie zachowanie? Ma wiele znaczeń. Powiedz mi, od czego mam zacząć? Zejdź mi z drogi. Wiesz, gdzie stoi Billu. Droga zaczyna się tam i to również staje się jego celem. Połączmy nasze drogi. Tak, Nie mam czasu na twoją bezsensowną rozmowę. Pozwól mi stąd odejść. Zostaw moją rękę. Ktoś zobaczy, nie rób sceny. nie opuszczę twojej ręki. Proszę cię, abyś się ze mną od razu zgodził. Albo mam też inne sposoby. Zakochałam się w tobie. Co mówią?
Zakochałam się w tobie od pierwszego wejrzenia. Jeśli przyjmiesz moją miłość, uczynię cię, moja królowa, inaczej. Pomyśl o tym. Daję ci czas. Wiesz, że Billu może na ciebie czekać. Pomyśl o tym. Billu, w końcu się zakochałeś. Ty. Masz trochę pracy. Wiem, że chcesz powiedzieć, że nie chcesz tu mieszkać. Bez problemu. Nie martw się. Już niedługo to dla ciebie załatwię. Nie, właściwie. I nie przyszedłem tu, żeby o tym rozmawiać. Dobra. O czym chcesz porozmawiać? Nie pamiętam nic z tej nocy. I tak bardzo cię przekląłem. Czy możesz mi wybaczyć? Nie. Nie mogę ci wybaczyć. Dlaczego? Przeprosiłem cię. I wiesz, że nie przepraszam niełatwo. Śmiejesz się ze mnie. Nie. Następnie. Czy zrobisz ze mnie bohaterkę? Dlaczego nie? Ale nie w ten sposób. Do tego trzeba się wszystkiego nauczyć. Musisz nauczyć się mówić, chodzić i ubierać. Jaki jest problem w sposobie, w jaki mówię? Teraz mogę mówić bardzo dobrze. Tak, widzę to, ale nie musisz tylko mówić po urdu. Powinieneś też trochę mówić po angielsku. Z wielkim trudem odłożyłem termin przesłuchania. Och, dobrze. Więc kto mnie tego wszystkiego nauczy? Nie martw się o to, a Jan przyjdzie cię zobaczyć. Wszystko mu wyjaśniłem. Musisz zrobić to, co ci każę. W porządku? Napijmy się herbaty. Tak. Irszad. Co się stało, mamo? Wygląda na to, że jesteś bardzo zły. Jeśli nie jestem zły, co innego powinienem zrobić? Co się stało? Wiesz? Ali przełożył datę przesłuchań. Nie wiem, jaką magię ta dziewczyna na nim zrobiła. O mamo, daj spokój. Stresujesz się bez powodu. Dlaczego nie miałbym się denerwować? Ja też mam reputację. I jestem obrażany. I widzieć. Ariba dzwoni do mnie raz po raz. Na co teraz odpowiem? Powiedz jej wyraźnie. Ali się nie zgadza. Jak mogę jej odmówić? To znaczy, dała mi wiele prezentów, takich jak pierścionek z diamentem i kolczyki. Ale mamo, ty też robisz dla niej wiele rzeczy. Wiesz, że nie chodzi tylko o rzeczy. Widzę, że Ali też mi się wymknie z rąk. Nie. Nie. Nigdy nie pozwolę, żeby ta dziewczyna stała się bohaterką. Nigdy. Cześć, kochanie. Kim jesteś? Mam na imię Ayan. Pilnie potrzebujesz medycyny i pedicure. Ty też potrzebujesz zabiegu na twarz. Muszę też zrobić ci ładną fryzurę. Nie będę ścinać włosów. Kochanie, zrobię ci taką fryzurę. Wszyscy będą ci zazdrościć.
Chodźmy, nie mamy już czasu. O Boże, zmiłuj się nad nami. Hasni, Tak, siedzisz tu. Nie martwisz się o swojego wujka. co się z nim stało? On jest chory. Naprawdę. Czekać. Dokąd idziesz? Idę zobaczyć wujka. To nie jest potrzebne. Weź te pieniądze. Pożyczyłem to od siostry Szamim. Idź i przynieś lekarstwo. To jest tabletka na lekarstwo. To jest recepta. Dobrze, to są pieniądze. Pożyczyłem to od siostry Szamim. Idź szybko przynieść lekarstwo. Czy pójdę sam? Dlaczego? Jesteś małym dzieckiem, że nie możesz iść sam. Ale kochana ciociu, nie wiem jak. Wystarczy. Nie bądź taki niewinny. Wiesz wszystko. Ok, jeśli nie chcesz iść, to nie idź. Daj mi, pójdę sam. Gdybym miał własną córkę, nie byłbym od ciebie zależny. Idę. O panie. Wróć szybko. Dobra. Ojej, przeistę. Już idę. Nie ma mechanika. Hej, przestań. Niech ktoś ich zatrzyma, zabrali mi torbę. Czy wszystko w porządku? Czy wszystko w porządku? Zabrali mi torbę. Nie martw się, proszę nie płacz. Mogę ci pomóc, mogę cię gdzieś podrzucić. Są tam lekarstwa mojego wujka i trochę pieniędzy. Gdzie to teraz dostanę? Weź ode mnie pieniądze. Nie, jak mogę wziąć od ciebie pieniądze? Nawet cię nie znam. Nie martw się, weź te pieniądze. Czekałem na mechanika. To jest za dużo. Mogę kupić tu leki. Dziękuję bardzo. Jak mam mu zwrócić pieniądze? Nawet nie zapytałem go o imię. Co się stało? Co mam zrobić? Gdzie jest ten Hasni? Nie obchodzi jej jego wujek, że on jest chorym człowiekiem. Boże, co ja mam zrobić? O Boże, zmiłuj się. Jesteś tutaj. Gdzie byłeś? Kochana ciociu, ukradziono mi torebkę. Boże. Już wiedziałem.
Bóg zesłał anioła, który mi pomógł. Kłamiesz? Nikt nie daje pieniędzy w ten sposób. Nie w tej epoce. Powiedz mi, kim on był? Ciociu, nie wiem, po prostu pożyczyłam od niego pieniądze. Kłamiesz? Jak mu oddasz pieniądze? To się wydarzyło. Stałeś się bardzo mądry. Zrozumiałem. Szajka. Już idę. Usiądź tutaj. Usiądź tutaj. Teraz ucz się z nim, ja idę. A co jeśli ktoś przyjdzie? Jestem tutaj, nie martw się o to. Zajmę się wszystkim na dole. Studiujesz uważnie. Tak naprawdę pójdę i zrobię ci bardzo dobrą herbatę. Wow. Bardzo szybko uczy się odo. Oto kilka książek w języku odo. Z jego pomocą możesz nauczyć się odo bardzo szybko. Teraz otwórz książki. Co tu robisz? Wlasi dir beidem. Zapytam cię później. Najpierw ją zapytam. Udawałeś kogoś bardzo niewinnego. Gdzie jest teraz twoja niewinność? Nie zrobiłem niczego, czego mógłbym się wstydzić. Nie będziesz o tym decydował, ja to zadecyduję. Proszę ze mną. Zostaw moją rękę. Zostaw moją rękę. Proszę ze mną. Nie napijesz się herbaty? Co? Pytam, czy nie napijesz się herbaty? Nie piję herbaty. Dobrze, dobrze. Córko, gdzie jest Husna? Nie widziałem jej. Zostaw mnie, powiedziałem zostaw mnie. Chodź, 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 chodź. To twoje urocze dziecko. Co się stało? Wiesz, Że zadawała się z synem ciotki. Rashida na górze. Widziałem to sam. On kłamie. O mój Boże, mówisz prawdę. Mamo, dlaczego miałbym kłamać? Mówię prawdę. Boże, to upokorzenie pozostało nam. O Boże, dlaczego nas nie zabiłeś? Kochana ciociu, nic nie zrobiłam.
Nie zrobiłem nic, co mogłoby cię upokorzyć. Co masz na myśli? Mówisz, że mój Billu kłamie. Jeśli nic nie zrobiłeś, to co robiłeś z tym chłopakiem? Nawet nie znam tego chłopaka. Zapytaj swoją córkę Rafię. Mówić. O mój Boże. Słyszałem, że ludzie zapominają o przysługach, które im wyświadczasz. Teraz to zobaczyłem. Uważaj, jeśli spróbujesz mówić niewinnie. Imię córki w nim. Nie wciągaj jej w te sprawy. Spójrz, bracie, spójrz, co robiła twoja siostrzenica. Kochany wujku, nic nie zrobiłem. Wujku, nic nie zrobiłem. Mówię prawdę. Zamknij się i gadaj głupoty. Nic nie zrobiłem. Jak śmiesz robić takie rzeczy? Zabiorę ci życie. Siostra, nie ma sensu go bić. Lepiej będzie dla ciebie, jeśli gdzieś ją poślubisz. Jak długo będziesz nadal brać za nią odpowiedzialność? Gdybym miał nad tym kontrolę, nigdy bym tego nie chciał. Zobaczyć jej twarz. Ojciec Minai. Nie mogę już dłużej tolerować tego upokorzenia. Znajdź mu chłopaka i gdzieś się z nią ożeń. Wyślij ją stąd. Nie obchodzi mnie, jak będzie ją traktował jej mąż. Nie obchodzi mnie to. Nawiasem mówiąc, dzieci nie powinny rozmawiać w sprawach starszych. Ale wujek, kto ci pomoże, jeśli my ci nie pomożemy? Billu ci pomoże. Jestem gotowy poślubić Husnę. Poślubię ją, Billu poślubi ją. Co? Billu, co ty mówisz? Mamo, mam całkowitą rację. Tak, poślubię Husnę, tak. Wstydź się, siostro. Masz dużo szczęścia. Masz takiego posłusznego syna. O Boże, chciałbym. Dałeś mi tak posłusznego syna. Siostro, on staje się emocjonalny bez żadnego powodu. Małżeństwo nie jest tak aranżowane. To mój jedyny syn, wyjdę za niego za mąż później. Dużo rozważań. Mam wiele życzeń odnośnie jego małżeństwa. Mamo, stajesz się emocjonalna. Powiedziałem to, zdecydowałem, jeśli wyjdę za mąż. Poślubię tylko ją. Zdecydowałem. Ale nie chcę zaakceptować tej propozycji i tyle. Co mówisz? On jest chłopakiem w naszym domu. Czy jakiś książę przyjdzie poślubić twoją siostrzenicę? Bracie, odmówiłeś. Jakbyśmy nie mieli żadnej innej propozycji dla mojego syna. Mamy najlepsze propozycje dla mojego syna. Mój kochany syn jest taki młody, biały i piękny. Nie mamy żadnego interesu w tym, żeby twoja siostrzenica wyszła za mąż. Mój syn. Chodźmy, Billu, chodź. Ty też przyjdź, co tu robisz? Niech Majt przyjdzie dzisiaj, zapytam go. Co myślą o nas jego krewni? Siedzą w naszym domu, są od nas zależni. I oni również nam okazują napady złości. Doprowadzają mnie do szaleństwa. Co się z tobą dzieje? Dlaczego nie rozumiesz? Mam pecha. Ciotka Annie mówiła mi, że źle się czujesz i siedzisz w zimnie. Czy wszystko w porządku? W końcu przypomniałeś sobie o swojej cioci. Dlaczego jesteś na mnie zły? Bardzo się staram, żebyś się na mnie nie złościł, ale nawet wtedy. Teraz chcesz powiedzieć, że robię to wszystko celowo. Robię wszystko, żeby wywrzeć na ciebie presję. To jest to, co chcesz powiedzieć. Ciociu, wiesz, nigdy nie łamię obietnic i obiecałem Menie, że dam jej jedną szansę. Proszę, nie zmuszaj mnie, bo nie mogę złamać obietnicy. Dlatego mówię, Ali. Nie obchodzi cię już tak jak kiedyś. I nie kochasz mnie już tak jak kiedyś. Nasz związek stał się bardzo słaby. I to właśnie próbuję ci wyjaśnić. Prawdziwym powodem osłabienia związku jest to: nie spełniamy ich, kierujemy sprawę do sądu. Proszę, nie wystawiaj na próbę mojej uczciwości i integralności. Nikt nie jest dla mnie ważniejszy od ciebie.
Uwierz mi. Uwierz mi. Nikt nie jest ważniejszy od ciebie. Alicer, będę na ciebie dzisiaj patrzeć. Wszystkie dziewczyny będą ci zazdrościć. Spójrz na ciebie, nie mogę oderwać od ciebie oczu. Teraz przestań się ozdabiać. Alicer czeka na ciebie już godzinę. Powiedz mu, żeby na mnie poczekał. Już teraz pokazujesz tyle postawy, co się stanie później. Kiedy Bóg daje piękno, On również obdarza delikatnością. Chusna siostro, proszę wybacz mi. Nie wiedziałem, że sprawa aż tak eskaluje. Dlaczego przepraszasz? To wszystko wydarzyło się przeze mnie. To by się nie wydarzyło, gdybym powiedział wszystkim prawdę. Ale co mogłam zrobić? Byłam tak przerażona. Rabia, jestem zdenerwowany, bo wszyscy kwestionowali mój charakter. Nikt nie jest gotowy uwierzyć w to, co chcę powiedzieć. Jaki jest mój błąd? Że jestem dziewczyną. Byłem niewinny, ale nie mogłem udowodnić swojej niewinności. Dlaczego? Dobra, przestań płakać. Jak mogłem przestać płakać? Jestem zawstydzony w swoich oczach. Co się dzieje? Matka. Nie ma potrzeby okazywać zbyt wiele współczucia. Zrozumiane? Jeśli zobaczę cię w jej pobliżu, połamię ci nogi. Chcesz nas upokorzyć, stawać się podobnym do niej. Powiedz mi. Mama, chusna siostra nie jest taka. Naprawdę? Skąd wiesz? Powiedz mi. Jest tu dopiero kilka dni i udało jej się złapać moje niewinne dziecko. Niech Bóg nam wybaczy, jak niewinnie ona wygląda. Rabia pozwala wejść do środka. Gdybym cię zobaczył w jej pobliżu, nie byłoby nikogo gorszego ode mnie. Chodź, chodź. Weź to. Zjedz to, mój synu, nic nie jadłeś od wczoraj. Jesteś tak zmartwiony. Mamo, czy nie widzisz, że byliśmy tak obrażeni? Ja wiem, ale nie mogę nic z tym zrobić. Wyrzuć ich z domu, oni tu mieszkają i nas też obrażają. Hej Billu. Co mówisz? Tak, ma rację. Nasz syn został obrażony, jaki był jego błąd? Powiedz mi, chcę wziąć za żonę ich pozbawioną charakteru dziewczynę. Siostra Shamim. Co się dzieje? Wszystko w porządku? Co mogłoby się wydarzyć? Spójrz na stan mojego syna. Jest zmartwiony. Odmowa brata zdenerwowała mojego syna. Tak odwdzięczyłeś się nam. Siostro Shamim, nie martw się tym. Porozmawiam z ojcem Minai. Nie musisz rozmawiać, już zdecydowałem. Decyzja? Jaka decyzja? Wy ludzie znajdźcie sobie schronienie gdzie indziej. Wstydź się, myśl chłodno. Nie ma Majt. Nie będę już o tym myśleć. Poproś swoich krewnych o odebranie bagażu i wynoś się stąd. Nie mogę ich już dłużej tolerować. Mówię ci.
Wstydź się, sióstro. Na miłość boską, proszę zmiłuj się nad nami. Dokąd pójdziemy? Powinieneś był o tym pomyśleć wcześniej. Kiedy mój brat odrzucił moją propozycję. Młody i przystojny syn. Mamy też pewną reputację. Szajka. Jeśli ci ludzie nie chcą, żebyśmy tu mieszkali, pójdziemy gdzie indziej. O czym mówisz? Dokąd pójdziemy? Możemy znaleźć jakieś schronienie, ale nie pozwolimy nikomu naruszyć naszego honoru. Nigdzie nie pójdziemy. To wszystko dzieje się przeze mnie. Ponieważ nie zgadzam się na ślub z Billu. Nie mam nic przeciwko poślubieniu Billu.